Tuli kusoma Zabuli ey'98 ng'etukoba okusaaka Kibumba ow'omuwaikendi kubanga n'alina obuwanguzi. Akadondo akasooka. Mwena mwena mwembere Musengwa Katonda olwembo oluyaka, kuba akoze ebyewuunisa. Olw'obutukuvu bwe ayoleikanga ali n'obuyinza n'amaani ebimuleeteire obuwanguzi. Musengwa Katonda amanhiisa ensi yonayona obuwanguzi bwe, yaayoleka ensi dhonadhona obukumu bwe obuwonia. Yakuuma ekisuubizo kye yasuubiza endhu ya Isiraeli eky'okubagonzanga obutabaleka n'okubanga omwesigwa ye bali. Okuva ensi y'eva okutuuka y'ekanga, abantu bonabona babona obuwanguzi bwa Katonda waife obulokola. Abantu mwena mwena ab'oku nsi mukubire Musengwa Katonda emizira, mutimbuke mumwembere enembo ed'eisanu edisaaka. Mwembe enembo edisaaka Musengwa Katonda. Mumukubire enembo ku ndingidi, mufuuwe amagwala n'endeka. Mukubire Musengwa Katonda emizira oyo kyabazinga waife. Enhanda k'ewolome n'ebirimu byonabyona olw'eisanu, n'ensi eyembe n'ebigirimu byonabyona. Omwidhuzo gw'amaadhi kagukube mu ngalo, n'ensi dhembere ghalala n'eisanu mu maiso ga Musengwa Katonda. Kuba ali kwidha okusalira ensi omusango mu butuufu. Aidha okufuga abantu bonabona ng'akolera ku mazima.